Gunung pisan cerita. Kita tunda yang Ki Lurah Semar Badranaya yang memimpin negara Amarta. Nyampe nya rombongan dari Kurawa, yaitu Resi Dorna lan Samala Putra yang memang menagih janji pada Arjuna. Karena janjinya, Arjuna yang memang sudah mengiyakan lamaran Resi Dorna terhadap Ibu Kunti Alibrata. Resi Dorna nggak tahu bahwa kepemimpinan negara Amarta sudah diserahkan kepada Ki Semar Badranaya. Kang Semar Badranaya. Sampainya Resi Dorna ke hadapan Gatot Kaca yang memang diutus sama Ki Lurah Semar Badranaya. Baca, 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 baca. Nyampe ini kapan Resi Dorna rasanya pengantin ini sama Resi Dorna. Udah jadi nganten, mau nganten ini. Mana si Aswatama? Wong tuanya mau jadi nganten dipakein jas, dipakein minyak wangi. Nyampe di negara pertama, Arjuna, Arjuna, yang tua nyampe. Itu emas dimasukin di bawah emas segala bawaan-bawaan dari Sokalima bawah. Yang menjaga di perbatasan negara. Terima kasih rasanya apa udah Kepikiran deh rasanya dong. Yang namanya pengen jadi nganten, bagi yang udah tua juga yang namanya jadi nganten mah tetep nganten. Pikiran aja. Itu dia kagak mau pulas sono kalau udah kebayang. Iya Pak, selamat datang juga ya Residona. Ya aku Gatot Kaca memang disuruh menjaga nama Guru Sidona di tapal batas negara mata. Emang datang wiku mah tuh emang segala papak segala mana panak pintu aturan mah pakai panak pintu. Iya kudunya mah. Kudunya mah disabun pakai petasan, disabun pakai palang pintu. Pakai jago. Yang namanya nganten mah datang ya. Malah lama Guru Rasidona juga udah mikirin tuh, udah ngitung-ngitung kalau bisa mah lama Guru Rasidona kalau jadi sama Ibu Kunti tadi datang aja tuh juga mau 40 hari 40 malam. Pokoknya hiburan apa kudu dipanggil. Pokoknya hiburan apa juga ditanggap, segala gambar ngomong, segala renong, segala topeng, segala ondel-ondel, segala tanjidor. Wayang. Kalau mau wayang kalau bisa mau wayang jangan main wayangnya ini aja ditangkap. Wayang ini aja. Keren enggak ya? Kalau bisa wayang ini aja kita. Iya. Tapi ada ya, emang ini meresap panjang kepada jajan baik. Ya merasa panjang di jajan mulu wayang ini pada kecil pada kecil. Iya, makin layan tukang lain ada dong. Iya, pintar cuma dia. Ongko juga makanannya tuh nggak main sama gua sih orang mendatangkan apa itu. Kalau bisa kan sama gua sih orang segala daging, ayam, Ayam, sama loncat. Siapa yang nyebut loncat? Masa sama gua sih orang wiko kaya junior, hidangan aja kan loncat. Sobat. Balai itu dibawaan juga tuh nggak malu-maluin mau ngasih nama-nama guru Sidona terus di depan anak tuh segala cincin sama guru Sidona mau bawa cincin juga cincinnya yang 2 kilo cincin 2 kilo kalungnya juga nggak kunci lain rata sama guru mah nggak tanggung-tanggung 3 kilo cincin 2 kilo gelangnya 3 kilo anting juga dia mah 4 kilo anting. Kalungnya juga 5 kilo. Jadi buat dihitung itu ada anting itu lebih 40 kilo. Jumlah jablek tuh ada bangsa 15 kilo mah. Yang 2 kilo lagi busuk. Coba itu panjang ke sentimeter kepakan. Padahal sampai sentul. Disangkanya sapi kali busuk. Bangsanya emang Pramango Residona kaleng-kaleng. Mana tuh kaleng-kaleng? Dia nggak diajak. Kaleng-kaleng busuk. Nggak jadi cucu. Pramango Residona nggak main-main. Emang kayak gini tuh bangsa Arab tuh tembak anting itu setengah gram jadi dijual. Tahu aja sih paman. Emang punya anting setengah gram dijual itu dia buat bayar kreditan motor, dia tuh ngambil motornya kredit juga ngambilnya 20 tahun. Nah kurang kok pinter bininya ambil lubangnya nggak tutup dipakein benang. Ngaji atuh Antingnya dijual karena lubang di kupingnya nggak rapat, bininya disuruh pakai benang orangnya hitam, benangnya warnanya merah. Tukang salon, itu siapa tukang salonnya? Iya. Setelan itu aja. Emang bebang-bebang orang kurang mana itu si cantik bulitik, si cakep bulitik, si montok bulitik. Ada juga si montok bulitik. Ah, juga si taman. Ada juga bukan montok bulitik, bukan montok bulitik. Ada juga montok bulitik. Makin ngacok si Citra Yuda. Ini kan kita ini. Kita streaming di YouTube ke Bang Eceng apa? Jangan macam-macam, jangan malu-maluin Bang Residona. Saudaranya Oking Saputra apa? Iya, udah gagal suwe. Kemarin lagi di pondok sudah nggak pakai rekamannya, diomelin dia. Biar begitu-gitu juga penyiar radio itu dia. Ya, tahu anak Gatot Kaca mana Arjuna dong lamarannya memang hari ini diterima, hari ini lamar gue jadi manten. Maaf, Prabu Residona sebelumnya beribu-ribu maaf bahwa keputusan di negara Amarta ini berubah, keputusan negara di Amarta ini sudah diganti. Maksudnya diganti gimana Gatot Kaca? Coba ngomong. Apa kunci dari data dengan yang lama? Saat juga lamaran Rama Guru Residona ini ditolak, bahkan dibatalkan. Sialan bener anak song itu Rama Guru lamarannya dibatalin. Nggak tahu apa Rama Guru mau bicara tenda, udah bicara panggung buat liburan, tukang masak udah pengen dibilang-bilangin. Tidak dibatalin emang apa permasalahannya kata tak. Emang nggak mau kunci tali bahasa sama ini nih. Bagian tangannya kekok, mulutnya nyangsan, matanya kecap, hidungnya bengkung juga permainannya belum tentu. Iya, jadi boleh dicoba apa? Apa yang boleh dicoba namanya anak diem aja. Anak udah tenang aja, yang penting anaknya punya emak baru. Jadi lamaran ini mukanya dibatalin dengan cara sengaja, tapi negara Amarta ini hak negara Amarta, malah wewenang negara Amarta ini itu bukan uang namun Dharma Kusuma yang intinya. Terus apa yang intinya? Siapa? Jadi kepemimpinan negara Amarta semua ada di tangan Uwa Semar Banjaraya. Jawab. Tebak si Semar diangkat jadi raja, apa Semar menulis baca aja kalau bisa. Dia mah bacaannya kita aja kayak apa terjadi berpisah. Orang yang bisa baca, orang membaca dia baca apa? Ini membacanya bisa. Nggak nyambung bisa. Emang seharusnya apa? Dia baca sama harusnya dulu baca. Lagi lama juga salah. Dia baca apa bukan dulu lama. Tadi ada sore-sore dulu karang udah hilang. Tadi mah dijual sore-sore. Itu bebulunya nggak ada tempatnya, nggak jadi makanan tempat-tempatnya. Benar-benar itu jadi ambil. Dan ngapa emang dibatalin? Sebuah aparat untuk pemerintahan negara Amarta, sebuah ada di Kakang Semar, ada di Wak Semar, bahkan di negara juga Kakang Semar yang jadi raja. Wah, kacau ini. Mas mana si Arjuna? Wah, Arjuna udah gak ada hak wewenang lagi di negara Amarta, udah balik ke Arjuna. Oh, udah tidur bahkan Wah Arjuna. Jauh. Jadi lama guru malam nggak bisa begini. Dibatalin, lama guru nggak bisa begitu. Mana lama guru udah minum akar pinang udah nyari. Udah siap persediaan makan telur sampai 10 biji telur ayam kampung. Udah bener rasanya, udah pengen. Pengen kuat lagi lu, paman kudunya dengan kumis kucing. Oh jadi bakal manjur paman? Saya mah kalau kumisnya kurang manjur, kucingnya telan. Mana paman udah olahraga, mana udah mandi bersih, mandinya juga pakai parfum dituangin. Gagal terus. Ya mendingan sekarang Rama Guru Sidona balik. Oh, cek disuruh balik. Emang gampang banget ya Pak. Rama Guru udah ngondang. Itu urusan Rama Guru. Pokoknya pemerintahan negara Amarta sekarang udah dari haknya Kakang Semar, Wak Semar semua. Jadi kalau kata Kakang Semar B, ya B. Kalau kata Kakang Semar A, ya A. Jauh sih Semar bener-bener tukang receh. Lamaran Rama Guru Sidona segera dibatalin. Emang dia sampah? Emang dia siapa? Laki-laki. Kompak bener besok kita main itu. Ya. Neng udah berpisah. Dan mana tahu. Ini bawaan paman adalah semur daging dengan semur ayam, jengkol. Ya kalau bisa mau bawa balik aja. Mendingan kita dagangin aja di pasaran sebelah. Wah, jadi lebaran wong tua aku ditolak. Sakit hati ini berapa? Ramalan ramah udah bener-bener udah dijanjiin sama dia, nah, ditolak. Udah nak matiin aja, matiin. Acak-acak aja, acak-acak. Gak usah takut, ada si datang, ada tenangnya, ada aman, ada kerumun, ada gudangnya ilmu. Masa anak gudang sekian, apa anak gudang mah pabrik. Tenang, aman ada di belakangnya. Nggak ada orang-orang main tempat juga saudara dia kalau yang acak aman mah mana ada. Kagak mandang pisan namanya. Kagak mandang nggak dihormatin pisan namanya sama si R juga. Tenang aja aman. Waring semua ilmu saya datang ke wenda waring ajian lapang lumpuh waring. Waring yang sungsang segala wangsit Siliwangi waring kembang gadung waring. Kalau diri segala waring mual jadi mual waring. Kuat-kuatin aja semua. Gol-golin aja. Sedih rasanya nama durasi aja jadi takut aja cik. Jauh aja mendingan aku dulu silakan mikir ke pangkalan sembilan. Matiin aja tamat matiin. Ya kalau bisa bawa lagi bawa lagi. Apaan sebenarnya dibatalin lamaran Rama Guru Sidora? Emang di situ pengennya ribut, Pak? Ya soalnya ribut juga urusan gimana soalnya utusan. Keputusannya mau udah mutlak. Jiwa Semar Badranaya semua pelamar dibatal-batalin. Wah. Ini seserah hari ini gak diterima. Ya kalau bisa mau balik. Mau balik, ya mau balik. Berarti di situ betul lentah segala lamaran ditolak, lamaran bohong tuaku. Ya kalau bisa mau balik, pokoknya aku mau balik. Ya kalau di situ gak mau balik, tetap gak terbaca mau bertahan. Wah kurang ajar, bakal ditangkap, bakal disiksa. Ya coba-coba, gak coba, kenapa kurang? Putus-putus. Udah tamat isep aja jalannya isep. Colok aja udah bumbu-bumbunya senjata kaca deh bang, senjata kaca. Abang Aswatama anak paman, abang gudangnya ilmu. Aswatama abang julukannya dia si banteng, si macan, si gajah. Sampai dia berjurut. Si mama beda apa tuh? Udah aja dikasih ampun, dikasih nafas, injak aja terus injak. Belayat aja terus sodok aja terus sodok. Belum ada bolu kaki lagi. Toel aja toel. Gatal kaca kalau suaranya aja tobat-tobatan aja. Gatal kaca udah tamat injak aja.